Tuni pen kei hong ding kaihteh la tam ding. Thugen lam pen tua ci zah hi khol lo lel kaih cia maw. La lam mah U San in ah zong sakhawm ding e, i vekpi a pauan ding. Bang hang hiam cih leh mundang a pai leng mate, i vanleng tung khawng tuang leng zong a sum nei deuhte pen a mailam a tuangin amau na nene mai uh e. Lem phei in en leng amau na na ne den ke. A tua zomah nih vei thum vei khawng kihawm le hi na. A bel en zong tua zong pha zo bel sa mahmah lel hang maw. Sawtpi tuang kei peuh leng. Ina, i nung lama cianga mate, thutphah neu tiltel kigual ina, a nung lam banga pen gual tam zaw lai cih bang dan. Ei zong tua lamah i tuan hun tampi om maw. Himah taleh leitungah pen i mawtaw tung hitaleh, vanleng tung hitaleh, khuasung hitaleh, innkuan sung ei Zomite bang innkuan sung nangawnah kideidan inah u pente in mun khatkhat bangah i pa neihsa khempeuh man sai inah hong awm lo thei lai ei ve. Tua leitung ah i nak le pen kideidanna om den. Sang hileh zong a pil deuh, a buaih, bangci di a, a mat tam deuh mah tawh a gong thu ngah, a ong lemlem, a ong lo lemlem cih khawng tampi om ahi ve. Leitung kideidanna hi ahih hang Topa biakinn sung lianah pen i siapa, Sia Piang le a nungah a pau thei nai lo a tai belbel khat pen Pasian muhna ah khat vive hi. Halleluiah. Tua ahih manin biakinn pai pen lawphuai penpen hi. Leitungah biakinn pen a nop penpen. I siaten hong it mahmah thu a nget uh cianga a it penpen khat a dia tuam nget hi ngiat lo. Amau i vekpi a dingah a huam kima mate. An bang hileh, soklek bang hileh, a limna kikima, i siate, i upate, i sia siamahte na khempeuh pen a kikim sitsetah a kihawmna biakinn hi mawk ahih manin ah hih pen i kikimna inn hi. Tua ahih manin biakinn pai pen ei a dia i damna, i lungnopna, i thahatna, a pualama i depression teng mah tawh i lungnop lohna khempeuh i suahkhiatna, Pasian tawh i kimuhna. Pasian tawh i kimuh nak le a man hi ziau ahi ve. Halleluiah. Pasian tawh i kituahkhak nak le, Topa tawh i kihokhak nak le, Pasian aw khat i zak nak le, lawnna khat i ngah nak le, ei a dia i nuntakna sungah a kicing ziahziah thupha pen a tuah, a thuapthuap a hong paisuk ziahziah ding, paisuk ziah ciang kidawng lotsuk ziahziah ding i nuntakna sungah pen tua tawh ei pen a nungta ngiat hi zaw hi hang. Khasum tam mahmah i cianga nuam a sa hi leng, menawng lai bangin tuh kikkik lo ding e. Amah a khasum tampi ven mate. Tua khasum hanga nop kisa hi lo. Sum hanga nop kisa, nik hoih puan hoih zong kideih mah mate. Silh leng zong nuam zaw deuh, sawp leng zong siang baih, zong ton lo. Ahi zongin tua ten pen ei i cingdamsak lo mate, i lungnuamsak lo. Ko bang pen deihtak ka kizepzep uh hanga ka kum uh cingtai cia i sam khawng kang mai e maw. Seidei nuam leng bang khat veivei i ihmut cim loh ciang bang i kawng i zadang nem mawk in maw. I hih dian ding cianga pen kei tawp ta ning cici mawk a nuai na. I lawmte a khua ul nai lo nopsa ding hi lian. Ei pen bah nuam pian mawk hi maw. Ci bang dana i pumpi pen lui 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 hong pai sansan, hong pai sansan mate. Paul in ah hih i leibuk pen kisia semsem ding ahih hangin a sunga i kha pen thak suak tektek ding hi ci mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Malaysia kong pai simsim in ah Sia Piang pen mu den ka muh sima ken pen amah la khangno liklek in i lungsim sungah pen vam sa pong e. Online pana i hong muh bek hi in ah tun no i biakinn ah zong Topa hehpihna tawh kei hong ding kha thei suak. Note tentan pia ding bel hi keng. Ahi hang i theih i, kei bang kong pai simsim in ah i no hanga ka thangahna tam lua. Note Pasian itna hanga ka thangahnate pen tam lua, tua teng tawh na thuphate uh hi ta leh na Pasian itnate un kei pen i leitung thupha le kha thupha tawh inn lam a zuan zelzel pa hing cih zong Topa min tawh hong theisak ing. Note in zong na thanem kei unla, note hangin ah inn lama ten an ne a, note hangin i nu i pate, i sanggamte khamuang mahmah hi cih zong hong theisak nuam ing. Tua bek tham lo in ah nasep nei lo ten zong nasep nei ngiat ding. UN nei lo ten zong UN card nei ngiat ding. Lungmuang takah om thei ding. A leng dekdekte zong Topan hong lengsak ziahziah ding. Halleluiah. Tua pen ei sep thei hi lo. Topan mite lungsim lawng dingin ah, ei nunga hong tungte khawng leng masa zaw thei lai ahih cianga, tua pen ei sep thei hi lo ahih man hi. Tua ahih manin ah a taktakin ci leng, a masasa a kipai ding ahi ve maw. A masasa kileng, kileng, kileng ding hi in ah, ei sep thei hi lo ahih cianga, Topa sep ahih cianga, aman a tungnungte zong leng masasak thei. Ahi hang Malaysia gam sungah thupha tampi om hi. Malaysia pen kei bang citizen kingah hileh ka inn teng zuak ang lal lian ding hi ngei. Nop ka sak dan maw, kei i pai kawikawi, Europe zong pai, Aussie zong pai, America zong pai maw. I pai kawikawi Pasian hong hehpihna tawh. Ahi hang ken Malaysia nuamsa mahmah. Khangno lai khawnga tung hi leng bel limtaka na sem dingin, nipi nite kikhawm dingin, sum khol ding a ci ziau kai ve. A gam thumna khawng i pai hang hi ven. Tua hi lel. Nopsakna i cih pen a gam in sai loin, i Pasian tawh ei kibang ci zop ci-in nopsakna hong pia hi ve. Halleluiah. Gam thumnate zong a pai uh kum 10 bang val ta in, i sanggamte khatvei zong hong hopih nai lo om sam hi ve. Sum khak ci nai kei ni maw. Hong hopih nai lo om ei. Tua ahih cianga i omna peuhpeuh ah maw, khuata i om zonga tawtathi khawng a kisuak thei. Sial khawng 100 bang nei in, sakol khawng 60 bang nei in, lawi khawng 40 val bang nei in ah, a inn ah pen buhcim le ga huan in sosak liahliah cih dan a. Tua dan zong om. Sum khawng kisam se lo mate. Pateu go bang a dam lai-a, ka ngawl aw, bang a na duh ci lel in mate. Khuabem khawng, tuikhiang khawng pana zong tua bang khawng a kipau ahi ve. Thupha sangin a zi hoih lailai ahih cianga, zi i neih ciang bel i om dan ding kithei lo, i om dan dan, om dan hi mai a cih dan. Mopite la tung nai lo, amah la zi a mel hoih ahih cianga a tun ding lawp, inn sungah tum thei zel, inn pua dak zel, inn mai-ah kileh zel. Mopite la tung thei mahmah lo ahih cianga a kileh lehleh hong tung liatliat in a ngan zang gen khia ziau lel in, zi i neihte i om dan ding kithei lo. Om dan dan, om dan hi mai a ci. Thupha a kisang thei lua hi. Lungneusak lo ding. I leitung i nuntakna pen Pasian tawh i kizop nak leh, David zong Pasian tawh kizom ahih cianga mate, gam sungah om ahih hang, ama omna mall cih khawng, AC meileng cih khawng om se lo mate, mawtaw khawng, cycle khawng om se lo ahih hang, saili khat le tazaw khat tawh amah pai in ah, amah pen tua Topa pen bangmah, ka Topa nei ka hih ciang bangmah kisam kei ning ci giugeu in, a tua mah in zong amah pen a sangkah lam la kigen kei e, a tentan pai lam la kigen kei e. Israel ten kumpi suak thei vaw mate. Pasian in tentan hong pia le maw, kipil tuak lel. Buai khawng sangpipi i ngah se lo. Pasian tawh kizom dingin, Pasian tawh ei kihoho peuh leng kipil tuak mahmah i guai. Tua cianga i tei nading zong Pasian mah hi. Halleluiah. Ka lawm Piang zong galmui ngei, a gamlapi pana hong pai hi na. Amah pen mawtaw hawl in ah, gospel pai in ah, nitak ciang a dalam hong tumsak hi lai zen ai ve lawm lo. Hi cih bang dan hi na. A mel et bang lo la zong sa thei. A mel en leng bel tua zahpi hi khol kei. Ko gel pen zong kilawm ta mahmah in ka sam uh hoih lo lai, kawi lai. A kil lah hi lo mate. Ka sam uh kawi lai in ah miatman bulh tuak lai lai. In ah ai ha, Topa hehpihna tawh kimu thei. Hih banga i kimuhte ken thupi sa mahmah ing, ute naute. Leitung i cih pen kimang ziau thei, kimang ziau thei. Tun i nuntakna i hu bei leh nitak lam cianga ei hi nawn lo ziau mawk cih bang dana i leitung nuntakna pen tua zahpi a mate, depression ngah lianga ei le ei kineu mua, ahih kei leh ei le ei kiliansak lua a, om nading mun zong hi lian kei. Bang hang hiam cih leh i pumpi to kei. Zong hat lo khang. I ci a dam ciang i kimuan gemgam samte hang maw. I sum khawng, i ip khawng a hong puak linlen ciangah i lung khawng nop sawm inah, kei bang bel hi sa lo e maw. Sum neih mana zong nuam kisa tuan lo. Pasian tawh i kizopna pen thupi sa ngiat ing. I pawlpi zong Topan thupha hong piaksak hi, halleluiah. Pawlpi mi phazah bang ka zak cianginah Topa nasepna pen lian sa lua ing. Thupi sa lua ing. Mailam hunah kiam semsem lo ding, khang semsem ding mawk ahi. Kingai semsem ding hi mawk ahi. Tam semsem ding, nopci semsem ding, ki-it semsem ding. Tuni pen nekkhop ni a cianga ka lungsim sungah Lai Siangtho pen lemdah ning a ci ka hi. Ken Lai Siangtho lem sawm lo. Tuni in i kikup ding pen nekkhawm le kiniamkhiatna thu kikum ni maw? Bangci leng Pasian thupha sang ding, tua kikum ziau ni. La tampi sa nuam zaw kaih ciang, musician te hehpihna tawh kahto un la, ka late support dih ni. Hih zah a ngaihsut tham ding. Tua support dih ni guai. Bangmah hi tak kei leng ute naute mate. Kei bang pen lawki inn sung pana khangkhia hi ing. Ka pa a thahat lai-inah zulung vei pahpah inah i neih sunsun i keu bawmte, keu hi ei guai, sik keu hi lo, um phelte hi. I keu bawmte kipai den. I pa zu kham peuh leh a hehsa inn hong tung ahih cianga kidah mahmah, dah mahmah den. Ka nun vuak thuak den. Mawh ta kei leh, pau ta kei leh vua hi lel. A khan i a zukham kap cianga la thei se lo. A mawk aw, a no kei hong vawgawp lo a, tua bang ka om cianga ci mawk ka pan maw. Hong vawgawp ding nei ve vua, tua bang ka om cianga ci mawk. A tate ka uten la ka pa pen lawng ngam lo ve. Ahi hang a teek kuan cianga ka pa hong piangthak kikin thupha hong pia ahih cianga, tua bel Topa tungah ka lungdam mahmahna. Ka pa hat lai khempeuh pen lawki inn sung pana khangkhia ka hih cianga, innkuan pen gen na vet om lo. Topa aw, ko innkuan bang hi lel ka hi uh hiam? Hi lel maw ka hi ve. Bang hi lel maw ka hi. Ka kingaihsut ciang kei zong bang hi lel ka hiam? A tua lel mah Topa piang thei hi ci vaw. Halleluiah. Thupha pia thei ve aw. Halleluiah. Ahi lelte mah Topan thupha pia ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Leltak i cihte zong Topa tawh na kizom peuh leh amau Topan thupha pia in a mawk aw kici veve hi. Halleluiah. Ute naute, i Topan eite pen i upmawh sang hong it zaw hi. Ei upna sangin zong ama hong itna lian zaw lai hi. Ei bel i lungdam lua leh lah i khitui luang, dah leng lah i khitui luang, Pasian mangngilh pahpah, heh leng phin nuam lai. Pasian khawng phin thei hi lai hi ve, ke ka zizen mate. Pasian gen loh, palikte zong, galkapte zong thuak lah lua kisa mah tawh. Thau hong lawn leu inn sungah kipai diamdiam hi ven. Nop lo mahmah Kawlgam zong. Nop lo luai cianga mi gamah a kipai hi in, ei gamah zong an om lo hi tuan lo. Nopsa lo, Kawlgam pen Pasian in a hamsiat hi tuan lo ahi. Ahi hang nop lo ahih cianga paikhiat kul. Nunga kum 5 sung bekbek tawmcik hong kihon zong pen America pana i sanggamte, citizen ngahsate thum le li hong ciah. Amau a sumkholte uh tawh inn lamah mawtaw lei, na sem, company sem, tender khawng ngen, innah okhe khawng sek, tuate puak, na sem cial, okhe seksak a man a mawtaw tawh sakat tawh puak, puak ziahziah, min lah inn lam ziahziah. Nasep ding tam le lai cianga a ut keu le kei tuni ngap kei ngei ci lel, puak lo lel thei ahih cianga America sa nopsa zaw ahih cianga amau hong ciah lele maw. A tua bang thei gam khawng nei napi hanga lungzuang pipi a tate sanggamte dek neu tuaituai ena kikhak dudom, kikhak khiat khawng bel nop lo hi ei. Ahi hang Topan i omna munmunah hong tonpih ahih manin halleluiah. i pu i pate gam hi ta kei leh, i pu i pate lamsa inn om ta kei leh, inn nuam sungah vot dikdek a hih banga ngo hilhial a, i khua ul sel lo a, hul silsial a i tut theihnate khawng zong Topa hong tonpihna mah hi hi. Topa in ei hong nusia hi leh hai mang khin ding hi hang. Kha Siangtho in eite hong nusia hi leh maw, i hoih loh ding dan, i mai khawng a kihtakhuai mai ding dan, hoih i sak mahmahte khawng bawlbawl dingin a hoih lo dingin ngaihsun leng a mitphiat nangawn kilau ding ci na, heh nai lo ding hi zawzen. Hong en dingin mitphia ding, tai kul ding maw, ka kihem khiankhian ding. Ahi hang Topa in tua banga hong koih lo in, ngaih bang taka mate, a Kha Siangtho tawh hong tuam ciang ei pen i manphatna, i quality pen sang ziahziah ahih cianga, manphat cih taka manpha, ithuai cih taka ithuai, namtui ngeungeu. Halleluiah. Tua pen bang hang hiam cih leh Pasian eite hong itna hi a, eite khat le khat i ki-itna zong i manphatna hi hi. Halleluiah. Khat le khat i ki-it theih nak le i manphatna pen sumkhek dan a hong kah ziahziah ding ve. Tun Kawlgam bang pen a sum amau kingai lo ahih cianga mate, amau kingai lo ahih cianga a sum uh manpha lo in, bangmah nei lo ahih cianga mi sum pek khat lei ding le 3000 bang kisam. A mi a kah ziahziah, ei a kiam ziahziah, bang hang, ei kitawng hi ve hang. Tua cianga i lungsim sungah kitotna kem lo ding. Halleluiah. Thu hoih lo i kep le i quality kia ding hi mawk ahi ve. I manphatna kia ding, i thupitna da ding, ci banga i alna bei ding. Tua cianga i siate khawng, i lawm, i pawlpi mi, i mipihte pen amau hong it thei paktak ei zong en na it giugiau leng maw, a theih uh cianga a zah nia hong it ding mawk ahi ve. Topa na tate quality hong khatsak inla, amaute sep theihna ciang ahi hi lo, amaute sep theihna tawh a kiciangtan lo, nangma sep theihna in amaute nuntakna hong update-sak ta in. Guai, tekkuan in zong la kisa zo lai, Topa kiphat zo lai, lungdam lua hang. Sia Khup tawh ka kihtak penpen uh bel tek taktak ding hi. Lawm, kei zong mual siangtho ah kong lalto mai tam ka cih leh, hong paito zel mah dih veng cihna. Amau semsem ahih ciang kei ngap lo ka ciang dak nai lo. Et ngiungeu hi thei pai leng ei zong sep kul deh ciang zawhte pai pan dih ciang na. Lawmte khat amah le amah kiphat den kia hiai cianga. Lawm, nang zan ni koi a pai na hia ci. Tedim pan hong ciah ci. A tua din hong tung baih si cia. Sang tuah, nitak sang tuah in la na om a ci. Keng kikim lo hi lai ve ci pia. Kei ka khe a kikim lo hang kuamah lam pai kihta keng a ci lian ahi ve. Na vei nak uih sa ve ci. Sang khin lo lai. Ka hih theih tua za hi ci nuam mahmah lo. Pasal no kiphasak vang lak zong mate. Na guitar tum nak zak nop sa mei ci ka pawlpi ah. Takah unang kok i takah kep note khat bang na ci leng. Tua tuni bel tuak kei mah mei ci lai se. Tuni bel music tum hoih mahmah lele ci. A Pa Mang tuni bel tang thei bek khut mah tang thei bek lo ci se. Ei pen tua ci sese hi ang ei. Tua ciang a kiniamkhiat vang lak la hi lo leuleu. Hoih si teh ci leng. Phi peng ci maw. Lungdam ei ci ziau ding pen phi khawng ci maw. Na inn uh nak vam sam ei, Topa thupha sang uh ci ci. Bangmah hi nai kang e. Peuh ci bangmah. A kiniamkhiat zong vang lak la pha khak. A kiphasak vang lak la pha khak. Tua cianga Topa thupha hi ci ziauziau ding pen i pu i pu i pi ten ong pantah lo inah. An ne mengmeng uh zin pai ding a lenglang pai ding hi peuh ci maw. Zing an ne baih ding peuh ci maw. Mi thawh ma khawh an hong nekpih sawm maw. I vengte kholh ni cih mahmah maw om lo. Ziasan kuang nang lam kaikai kei sin peuh ci maw. Topa thupha hi i cih theih ding kisam mah dek guai. Halleluiah. Kilawm site, hoih site hong kicih leh heh lo ding, Topa thupha hi i cih ding. A taktak a i sam khawng, i nak khawng, i kam khawng Pasian in a piansak in, pawlkhat te a sau zeza in, pawlkhat te a tom leuh lau e, a nak khawng. Kei bang ka sam pen a kil lah hi lo, a tang lai lo, kawi sese in maw. Tu lama teng siam in pha dawmdawm hi kei leng, hua hun lai-a kei tangval sung bang limlim bel sam met siam om nai lo ahih cianga met leng la kolh veva. Met kei leng la bai bek zing tho bang kei. Akmul ling bang kei. Nupi khat bangin la sa thei hong sa mawh loin, la hoih hong sa lo ahih cianga, tua lai-ah VC ngah nai lo, Vung Cin ahih ciang, Vung Cin nang a dinga bel lei-a ka hih thil cial hang a ci. Pasian khawng ngai a mate, Topa khawng ngai lua, lunggulh lua, dangtak lua, pulpit khawngah lum zel, kap zel a i om cianga Pasian in damdam a hong puah in a etlawm hi kei leng, kei zong maw, hong mute in ngai dek suai lo. Ka tangval lai bang ngaite bang ken lamdang sa e maw. Kei le kei tha kingah lo liang lo e. Man khawngah en in kizuatzut in, hih dan ngai ci leng midang in zong na kat khol lo hi mai dia bawh hiam cia. A nungakte bang muang nawn lo. A midang in na ngai khol lo a, a cih mawh cianga keng ngai pan hin te cih khawng i lungsim ah ngom ngei maw kai ve. Bang hiam cih leh i zingsang tho leng i puan lakah a hoih lo penpen kisil in, nitak tung in, ni tum in i kisilna pen vuttui khawng hi na. Na hih sam bang pen maw hi cih leng ging sialsial. Pawng si ci lau kua i maw. Kum 18 khawng ka phak uh ciang muisat piang a cihte hong piang pan e maw. Muisat piang a cih pen Tedim pai kei leng kinei lo hi pah zia. Tedim pai ding, sum lut nei ding. Hi mah tua ei vaimim lak khawng khawh khawh hanga la sum lut lo ahih cianga, sial cin bawng cin khawng tawh sum la lut lo ahih cia, tuate i deih le kuli van pua ding. Kuli van pua ding ci leng la tua hun lai tawi 30 val i puak zawh kei le an kuli gawngten van neiten an vak tak hong sa lo hi lai. Tua cia ei la zen genggang. I kawng lei gil kikim cetca inah. A tui cianga lang tui leuleu in. Nuam giahguah lo ve. A thep lai a thep mah hi ve cin. A laizang deuh in hong om theng, hong omsak thei leng a hoih ding hi ve cin. Hi lo. Kum 2000 kim khawnga gospel i pai cianga mate ei pen i muh bangbang kine, a om laitak i guan pak kei leh a den cianga. Mate, McDonald pai ni cih lam lo, kauhsuai nangawn om lo, khauhsuai hi lo, kauhsuai nangawn om lo. Aksa kan cih khawng bel i nek khak leh i min sia ding hi ziau. Amau phuaih bel, meh lim bek duh, si pian duh, kici dih zen. Ziazen. Ziazen mahmah. Si pian cih bang khawng a kingen tun hi khawng nong kong pai uh cia puan thak khawng, bombi thak khawng, but thak khawng nong leisak uh a, an lim nono khawng nong piak uh a, hua hun lai-a meh lim nek cih khawng maw, i phalna tak tawh kipiak kei le zong nek ngam dih lo. Amau ne ngei lo, inntekte zong na ne lo a cia, naupangte khawng i pam khawng cil a valh pen i an kam lim ngaungau sam lo maw, zong kigen sia lel. Lipung piang in tua khut ahi cihte a tuangte, lipung. Nitak ciang lasak cianga bung khat khawng kipia pen VC Mangte pawl bel a lasak ute lipu deih pah zizen kici lai a cia. Tawmvei bang ne ngam nawn lo pah. Tua cia a om laitakah guang suk hi cia hi a i cutsut deih pen gol. Kong tun tung le tu, tun bang bel i ong nuam e maw. Tun Kawl a zong i bangci dia a buh sang besan le meh khawng lim nek zaw deuh leng i giltui pha tuam sam e. Meh tam ne leng mate i giltui pha a buh deih taka i guan suk ciang bel i gil la kial hak sam. Ina Gik gih giah mahmah hi ve. Topan thungetna ding hong vaikhakna sungah ama min phatna pen, Pasian phatna pen masak ngiat ahi ve Topan. Halleluiah. Vantung a om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, vantung a na deihna kicin mah bangin leituang kicing ta hen. Halleluiah. Pasian phatna pen masak tawntung i hih cianga Zomite pen i omna munmunah belh ding, muan ding kician nei ta kei leng, ama thu thu a Pasian in hong piangsak tawm hi. I phatna, i biakpiaknate bang nak sensang mahmah hi ve. Ken nopsa lua e, biakinn sung kong lut ciang, oh, hih lai Topa om ei cih pen ka lungsim sungah hong lut lian ahi ve. Limtaka lamakaiten hong makaih, music tumten limtaka hong tum, hoihsa lua, en kawikawi, siamsa lua. Tun naute bang, i late bang lem vet lo, hong tumsak ziau. Mangten zong hih bang tum thei lo hi ven mate. Amau poh khat pen kum langlang a sin uh hi na, hoih ngeungau takpi mah in ahih hanga amau hih dana tum thei lo e maw. Ei ate pen tum ziau, hoih cih taka hoih. Tua bang pa Topan hong pia hi i tate, i naute. Nidang lai-a Kawlpi a band piang masa pen Zodi cihte hong vul, vul mawi cihte khawng amau pen love song na sa uh ahih cianga amau i thakiamte bei ziau e. Leitung late bel i sak zawh laiteng gingin i sak zawh nawn lote a bei ahi ve. Pasian la i sak cianga pen i tu i ta khang dongah a bei nawn lo dinga i music tumte, i praise and worship te pen sang semsem ding mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian phatna pen, Pasian pahtawina sungah pen i lungsim i diah ngiat ding. La i sakte Topa bek, Topa bek lamena mate, Topa bek ngaihsuna Pasian min i phat ngiat ding. I natnate dam ding. I lungnop lohnate tua suahkhia ding. A taktaka Pasian biakna, Pasian phatna i cih pen i gitlohnate zong a bei dinga i tuat ngiat ding. I lungsim sungah maw, kuamah in hong phin ta kei leh khat veivei si le sa ngaihsutna hong lut vanglak leh mi mudah zel, ei kihawmthawh zel, ei kinakhawmthawh zel, mi mudah mahmah zel, tua teng hong liatluat tak ciangin mi gui awk thei mawk ahi ve. Mi minthang, mi minthang maw, lasiamte khawng, tua ciang sumhaute khawng, amau le amau kithat ziauziau i cihte pen amau Pasian phatna lungsim sungah om lo ahih cianga, kei kua tengin hong pahtawi, kei kua tengin hong langpan, kei kua tengin hong mudah, kei kua tengin hong it, tua bekbek, tua le ka leiba tua zah bang ci loh ding, Pasian ap lo ahih cianga amau le amau depression ngah in a mate cia a kigui awk uh hi mawk ahi ve. Tua pen a genthei sang a, a mihaute, mi minthangte sungah tamzaw. Mi a khansi ekekna, mihing maw a that taktak pen natna in hong thah sanga lungkiatna thah mi tamzaw ahi ve. Nambat 4 zang, khamtheih zang cihte khawng zong a neu tung pana sukha a, a songsang suak zong om ding. Pawlkhatten a dah luat man ahih kei leh a lamet bei, a lungsim kitap luat mana zangin a tua tawh sisuk zong mi tampi tak om. Tua cianga i nuntakna sungah Pasian phatna pen kidimsak ding. Halleluiah. Zingsang i thawh cianga i phawk masak penpen bang hi ding hiam cih leh, Halleluiah ci ding. Halleluiah. I lupna tung pan i hah cianga hakto ding, khua i phawkte Halleluiah ci ding. Tua ciang kisilbuk khawng i pai cianga zong Halleluiah ci ding. I ci dam kei leh kisil zo lo hi ve hang. Kisil leng kituak lo lai mate, i ci khawng sa vava, gauh neite bang kisil theih zong Pasian thupha, Halleluiah ci leng a ni nek ciang i lup cianga zong ding ci lupna tungah tung lumsuk ding, Halleluiah ci ngiat ding. Ci ngiamngiam ding. Tua hi leh maw, na van hong zang ngiat ding, na dau hong pai ding hi. Vantung a na deihna kicin mah bangin leituang kicing ta hen. Nisim ka khamkhop ding hong pia in. Halleluiah. Nisim ka khamkhop ding a cih pen, ute naute, Topan kei hong hopihna ah bang hiam cih leh, buhsih le aksa bek hi lo, buhsih le meh bek hi lo, ute naute. I kha an mahmah zong nisima, mate, Pasian in pen nisima nek tawm zong dinga hong deih mana tuang cih hi lo hi. Nisima ankuang i umkhop theihna, nisima zingsang sima i gil a kial theihna, dailen huna daiman taka i len theihna, i zun ni khat pai kei leh kinungta lo ngiat ding mihing maw. Zun ni khat a zun khat vei beek a tha lo mihing pen lamet bei hi. Tua ciang i kal zong hoih ding. Nisim ka khamkhop ding cih cianga nisim a an duh thei ding. I duhduh nek theihna Topa in hong nesak thei ding. Sum a om venvan hanga buhcim siang bekbek a ne thei khawng zong om hi. Pawlkhatte in lah a nekte a na bangmah tan a kul lo, a lei zo lo hi leuleu. A tua teng khempeuh a huam kim dinga nisim ka khamkhop dinga cih sese pen tua hi ve. Tua cianga nisim ka khamkhop ding cih cianga i lawm i gualte tung pana Topa aw za ding. Halleluiah. Kha an i lawmte i gualte tawh i kihote zong mi gensiat lam hi lo ding. Cihmawh lam hi lo ding. Nang tunga thuhoih hong gen khat pen Pasian hopihna hi, Pasian sawl ahi maw? Nang hong it khat zong Pasian sawl loin mihingte khat le khat ki-it zo lo, ki-it thei lo. Tua cianga Pasian thupha sang kei vanglak leng hong nuihsan ding zong haksa mahmah thei ahi cianga nisim ka khamkhop ding cih ciang nisima Pasian aw i zak theih nading, kammal hoih i zak theih nading, lawm hoih zong Pasian hong piak ding hi. Halleluiah. Tua zong Topa tung pana i ngah ding i nget thupha ahi hi. Kha khat khit kha khat, khasum i san theihna, nasep hoih i ngah theihna, inntung innuai i kawm theihnate zong nisima i khamkhop mah hi. Zaipi hi e guai. Tua ahih maninah Pasian in an le tui bek a genna hi lo a, nisima Kawl lam banga pazan kuana nitha tawh kithalawh a ni khat i kham kiaukiau ding, an nangawn a ngah zo lo dinga Pasian in a gen hi lo inah, kha an mi tawh kizopna i siate mahmah zong maw, i siate mahmah zong khaici tuh tangtang ding. Kei ka thusim tua hi ei ute naute, kei khasum sang hi lo, pilna nei hi lo. Ahi hang siate pen it mahmah. Siate thupi sa mahmah ka hih cianga siate nungah, siate van pua a, siate nung hakkol tawh siate puansilh teng pua a, gospel siate pastorte van a puak gunpi kantana a puak saksak pa ka hi ve. Ka pa zua khamkham hang ken thu mang lo ve. Siate nung khawng zui lel lo kuan dia ci hang kei siapa van pua ding hi ngei. Hong vuak kei nak uh leh a zui hi lel. Ei maitai i cianga i paten maipha hong pia e. A thukim lo hang paisak mai. A tua teng mah tawh tun siaten hong it cih thang it ahih cianga siate thupha kisang ahi ve. Siapa itna khawng kingah ahi ve. Pawlpi mi, pawlpi upate i hong thusipna khawng pen pil hong sa inah hong et cianga zahtak khueng sa ve vai cianga hong it hi khol lo inah Pasian in hong hehpihsak ahi ve hi note khawng maw. Pasian hong sawl ahi ve. Tua pen ahi ve nisima i khamkhop dinga hong pia hi. Ko tung hong mawhte ka maisak uh bangin kote mawhna zong maisak in. A nuai a sim suksuak leng note in note tungah hong mawh mite na maisak kei uh leh Pasian in zong note mawhna hong maisak lo ding hi. Tua tawh tua khawk a bei hi ei ute naute. Mawh maisak i cih pen i lawmten hong maisak le hong maisak loh pen amau thu ci lel ni ei. En maisak leng ei a kisuakta. He, tua hi lel. Thongkiate zong a paikhiat nak le amah suakta, a pam a au le sukpai au le topai au le singkung a tuang phiuphiau. Mate. A au le zuntha. A suahtak nak le amah a paikhia hi lel. Tua muhdahna pan nang na paikhiat nak le, nang kei ka paikhiat nak le kei a suakta, nang a suakta. Halleluiah. He, tua ding hi lel ahi ve. Halleluiah. Hehna cihte khawng i lungtang pen nin bung hi lopi mate. I lungtang pen nin bawm hi lo a cia. A hoih lote limtaka kepkep dih lo. It ding hi lo. Tua bel a thum veina taktak hi in cin. A khat veina zaw maisak lo hi gige hi ve. Tua bel a ngaihsunsun le simmawhna bel thum veina taktak hi ta. I lungdam sung tengah en maisak zo ve. Sia Piang in but hoih mahmah khan leisak. Kei ka lungdam hi pongmawk lo ding. Hong heh, a heh suak ding inah. A kiheh ding. Tua ka heh laitaka ken ka maisak pen ahi ve Pasian gen maw. Topa Jesu hong gen pen tua. Heh huai mahmah ding. Ahi hang maisak ding tua hi ve aw. Heh lo lel ding. A kua met ding a mate. Heh lo ziau ding. I heh cianga i ban kata sum tawm bang na khang cih lai khol lo mate. Hih lai-a tua i gilna pen nakpi takin heh leng tawm bang na dam in ah na kiam siksik. Ahih kei leh i tate pen lai tawm khawng na pil zaw deuh cih khawng hi leh zong khua-ul kai liang a heh kei in om ven cin. A tua banga i zat nading lah om lo mah tawh, a tua i hehna pen en banga zang i hia le guai. An kam lim lo, heh ihmu thei lo, cina, gilpina, kalna. Hih i lungsim a hehte maw, a sunga om Pasian bawl pen pongman nawn lo ahih cianga, mawtaw khawng, cycle khawng, engine oil thun kei leng, a tua pin hawl leng, a engine te sa in ah piang kuang thei lai mate. Engine kuang thei lamto khawng a kuang thei lai cia tua a engine oil bei hi maw kai ve. I hehheh cianga maw, i lungkim lohloh, i kha gumgum cianga i sunga om i thahatnate damdama hong guksak ai ve. Tua tengin natna hong pia. En hong hehsak lo teng bek it sawm mawk. Maisakna peuhmah zang ngiat lo. Maisakna cih peuhmah sawk khaka nei lo. Hong hehsak lo teng tawh bel kici zizen. A tua ciang ding hi lo e guai. Hong hehsak mahmahte zong i heh nadinga ngaihsunsuna a om kikete zong pen maisak ding. Paupausak lel ding. Hihsak ding. Ei pai nanga pai lel ding. I lampi mansak ding. I kawi nadinga kawi ding. I kahtoh nadinga kahtoh ding. I tuahsuk nadinga tuahsuk ding. I kah leilim tak en ding. En lopi khawnga, dat lika khawnga i pai zauzau le kibungbu thul suk ding. Mataw. Ei pai nading en ding, mi khuadakdak lo ding. Halleluiah. I nuntakna sungah ei hong it teng bek tawh kiho theih sawm lo ding. Tua hong it se lote zong hoih taka hopih lel ding, maisak ding. Topa Jesu pen Farisaite khawngin mawhsak dinga nung zuihzuih delhdelhin aman thapaihpih man lo ahih ciang a tua a mawhsak teng pen ciancian lelin aman a sep ding teng zo lel ahi ve. Tua ding hi lel ve aw. En hoih taka na sem ding, i khasum sang ding, nasep hoih nei ding, Pasian tawh kizom ding, i siate tawh kizom ding, i upate tawh, i pawlpi mite tawh ki-it ding. Leitungah tua sim lo, i lem lo om lopi mah tawh. Nik hoih, puan hoih i silh mana a kikhang to la hi lo a, a kikhansau, a kicidam la hi lo a, a tua teng hi ven i cidamna. Ni khatin hong it mahmah mi thum bek tawh kiho leng zong i ci a dam ngaungau hi. Tua cianga hong it loten hong it theih kik nadinga ei pen amau tungah a kilawm lo a na sem ngiat lo ding hi ziau. Ama nat nading peuhmah sep sawm lo ding. Aw, ama nat nading bel sem kei ning, kei a din ka metna om kei ci ziau ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hong it teng bek it sawm gemgam mawk lo ding. Tua hi ei, tuni-a i ken ding maw. Tuate banga le guai, a banah ko tua mawhte ka maisak bangin kote mawhna zong maisak in, khemna hong thuaksak kei in. Khemna. Tu zingsang le tu kikal bangzah vei hong kikhem a le guai. Kuan hong khem a le. Kei bang zun kha sung pongpong kuaman hong khem lo ahi ve. Hong khem taktak pen kei hi zaw ahi ve. Kei le kei kikhemkhem. Hong it lo ding khawngah mi tuatin mate. Ei na pum khasiat. Pum khasiat in a telkhial kei. Thei taktak leng zong amau tua zahpi a hong muthah hi khin khol lo. Hong ngai lo zong na hi khin khol lo e. A tua pen en, amau i manlah ni khata hong paisan val khat pen heh cih taka ei heh mawk. Ama buai ni khata hai cih nang ho lo pen bolok pah mawk. Cih bang dan e. Tua dan hi sam lo, i lawmte zong kiho taktak leng i ummawh sang ei hong it zaw na hi gige thei. Hong taitai khat zong pen hong it thei guai. Mi hong mudah ten tai khol lo. A taktaka maw, hong ci giapgiap khawng. Hong hua kei, aih khol kei nak le i sanggamte khawng kiphatphat khol lo, i nute khawng nu hoih si ci zeza zizen, pa nak hoih sam ci cilcal kicici khol lo mate. I it mahmah i it cianga tua ci sam ve ua, tua ci sam ve ua, na phone uh zong koih zel sam ve ua. Tua pen i ki-itna ahi ve. Tho sam ve ua. I inn zong nawt sam ve ua. I inn sung namsia tak ei. Nungak nei lo i tam. I tu i nute i paten hong it khol kei le zong maw nang sawl lo ding hi. I vengte tate khawng samin i inn khawng kiphiatsak lo ai ve, i puan khawng kisawpsak lo. Bang hang, i innkuan i ta hi lo ai cia, na kisawl lo ai ve. Nang kisawl sawl le zong heh mawk lo ding. Kei pekpek zan nia zong ken puan sawp ina, tu nia zong ken kuang khuah leuleu ina, tun inn nawt ding ci leuleu ci mawk lo ding. Amah i inn ai cianga ei tavuan hi mawk ai ve. Halleluiah. Inn lam khawng sum hong nget ciangah duai duai den ke ka nu mahmah zaw ci mawk lo. Aman nget theih nading a khuan om hi ven. Amah a lampi om hi ven. Na pa mah nang tawh kisai lo khat kiangah na nau khawngin sum ngen ngen le heh mahmah dih ve ci. Ai na. Tuate sum khawng kinget ciangah i nute khawng i naute khawngin sum nget ciangah i nite khawng a cidam loh khawng uh cia duai duai den ke ci mawk lo ding. En ngen leng zong ahi a, ei zong huhna a ngen thei lo ding hi lo. Ahi a ngen lo ina a min ei kiang ngen ahi cia hong ngen lo ding pi khat in zong ngen khol lo. Tua cianga i nu i pate i naute i innkuante sum nget khawng zong phun lo ding, i khak zawh kei le tua ciang hanciam ning maw, tua ciang hanciam ning maw ci lel ding, heh lo ding, heh lo ding. Hehna pen cilzatna, cilzatna khat veivei nei lo ding, keng kha lo hi. Na heh suak lo maw ci, ken tuni ka heh keng kha lo ka cianga heh mangngilh ding sese. Hai taktak te heh thei lo ci. Mangngilh hi veng ka heh ding ci dia. I heh ding bang mangngilh ding sese na. Gilo pa kiang pan hong honkhia ing. Halleluiah. I dawimangpa zong pen khat veivei amah mun khatah a om hi lelin amah sanga gilo zaw en nei thei hi ve. Gilo cih taka kigilo thei khat veivei maw. Kuaman hong phin ta kei le heh mawk, lungkim pha lo mawk cih bang khawnga i sungah Kha Siangtho kidim kei le maw. Saul kumpipa zong David in a phin se lo hang heh hi ei. That nuam. Ama galpa Goliath pen thahsak inah a lu tanin tua a lu tawh a ciahpih pen Goliath in ka lungdam ei guai, i minam bup inah pahtawi ni ei ci loin heh mawk ai ve. Mihingte pen i hih loh napi, i hih napi khat zong kigen le zong ahi mah maw le cia i khuadak thei ding mate. Gilo pa cih pen i sungah hong lut leh khat gitloh pen ei a dia poi lo ve. Ei i gitloh teh en thuak. Nambat nihna i zite en thuak. Nambat thumna i tate en thuak. Nungak tangval khangnote bang i sanggamte en thuak. A sawt ciangah a masa en thuak. Tua hi ve, i gitlohna pen i sungah kem leng. David in, Topa aw, gitlohna ka sungah kem leng ka thungetna nong dawng kei ding hi. Hehsa khawngah Pasian hopih ngei lo ding. Pasian i hopih nak le maitai ding. Kei bang siate khawngin gupkhiatna thu hong gen uh teh, praise and worship khawngah i khangnote in music hoih taka tumin langsak uh teh pe. Kei mi pawlkhatte nui hiuhiau in a lung uh dam e. Kei leuleu ciangah kap nuam hi den ke, men lela den ke. Tua lamah pai hi leuleu a kei a pen mate. Cih bang dan. Ina, gitlohna peuhmah pen i lawmte gitlohna ei sungah hong lut lo ahih cianga ei gilo lo ding. Tua pen i khansauna hi ve. Kei ka pate unau giat pha ina, RC siapa pen nui nahnah ngitngiat ina, tu dong damdam mawk ai ve, teek mahmah. A sanggam teng ken en gige, ka pate unau, ka nute unau cih khawng. Guai, mi gilo, mi lungtom lua, mi heh baih lua khawng pen khansau lo hi ei. Tua hi cianga i pumpi hong susia pen gitlohna hi ei lawmte. I gam a susia zong gitlohna mah hi ei. I mite, i sate a gilo kumpi khawng, a gilo makai khawng, a gilo lungtang khawng i neih khak cianga pen bel a kisia ziahziah hi ve i nuntakna. Tua cianga gilo pa kiang pan hong honkhia in cih pen i mangngilh loh ding, en i ken loh ding, i gitlohna pen nusia pahpah ding. Halleluiah. Topan a hih zo ngiat dingin Kha Siangtho tha hong guan ta hen. Tua ciang bang a le guai, gilo pa kiang pan hong honkhia in. Pasian min phat leuleu mate, a tawpna thu i nget cianga Topa nong hehpih mana kei a thahat hing, a cidam hing ci ding. A tawpna lam cianga zong Topa i deih teng ngen ding, a tawpna lam cianga zong Topa mah phat. La thak nih hong sak kek ning inah. Tuni pen poh nga ci phot ni maw? Kei pen la hau in ah, la zong phuakphuak. Covid sung khawng hi a na kiteng khit ciang khawng a Pasian na kisem, gospel kipai thei lo ahih ciang a in ah la phuakphuak in la ka saksak pen i gospel pai lai mah bang a Topa'n thupha hong pia le lai ve. Tua hi ciang a Pasian min phat khawng pen a kimawk ot hi lo in ah, damna, daupaina om ahih dan ute naute hong hawmsawn leng maw. Ka nau Kimpu Seven in ah hong nusiat Covid pen tua khit a kipan a la ka phuah nung kum sawn deuh maw, kum 2 sung la ka phuah pen i lawmten zong la hong sasak zel in ah, a tua teng mah nuntakpih in kipusuak ngam lo ahih ciang a, a tua teng pen Pasian in tun mawtaw neu khat hong leisak zo mawk ahi ve. Halleluiah. Lamdang lua ei. Na thupha khawng i san theih na dia Pasian tawh kizom peuh leng a ci nuam ka cih nopna hi ei. Pasian tawh i kizop nak le maw, ka tapa bangin mawtaw neu kiukehte khat hong kizuak in ah, 100 dektak khawng kizuak in, ka tapan hih lei mai ni ka ci le, ka tapan, pa, en hih lei leng bang a mang ding ci lai. Kul sa lo e. I sum nei hi lo hi cia maw, i sum nei lo thei ahih ciang a, kei zong boih lei ni cin lei in ah, workshop ah tua amau zat lo a koih hi in ah, a nuai a, a kekseu a sui teng puahsak in ah, ka tawmvei kum lang ding khawng ka zat le a man hong khang hanhan e. 240 a khawng ziau. Tua pen min na deih lua. Hi zen, Pasian in vai a hawm teng gen ning maw. Tua pen en za khol lo khat a i lei pen 200 val a i khot ciang a, amah le amah kisik in amah sa hoih zaw khat Pasian in hong puak in ah, galkap buten naukhakna a zat khat, tua zuak in ka lei le tun a hoih zaw nei. Tua pen kong cih nopna bang hiam cih leh, Pasian in maw, amah phat in ah inn sung khawng ah ei guak i om khawngte zong phunphun tautau in Pasian min phat in ah, nang a hing Topa na aw za zo ing, kei nong itna hong gen hi cin, kamtuam khawng pau in ah inn sung khawng kikawi lehleh in Pasian min phatna la khawng phuak in, Pasian min phatna la khawng studio va sa zel. Tua teng bekbek pen ka nek khit uh ciang a, i sanggamte i hong sawlna teng tawh a tua a neng khat i lei pen a gol hong suak mawk hi ve aw. A tun lei ding hi mawk leng a koite lei ding. Ei a dian na lamdang hi lel mah tawh. Mawtaw nei ing zong kici ngam lo. Bang hang hiam cih leh a tua ciang lei zo ding sen hi lo hi ciam maw. Cih bang dan. Ka lawmpa Sia Khup bangin lawm i tek kuan ciang mawtaw khawng a tuang ta i ve. Ci pian. A man bel thum le li a laih khin hi na. Khat ve i neih khawng ve a zong lungdampih e maw. In ka cihnopna i na khat peuhpeuh pen Pasian ap den kia ding. Topa nang tungah lungdam ing, i lup ciang zong lungdam ing, lungdam ing Topa ci den kia ding. Ka upmawh sang thu gen thei zawng ei guai, suakta kei ing. Siapa nang hun zang ding cih ciah kei bel lang pai nuam, la ci mah simsim. Sia si ke kianga, Sia Khai ci hoi. La u ting e la ki ta pian lel ve ngo. Kong tun cianga no teng kong muh cianga ken tha ngah luai maw guai. Ka lungdam lua. Naupangte kimakaihna nangawn Sunday school sia siamahten zong tha na lak ding uh tawmcik kam nih bek kam thum bek hong gen nuam lai ing. Mosi pen Egypt gamah Israel mite pasal piang peuhpeuh a kithah hun laitaka a piang Mosi ahi ve. A nun zong deihtaka kem inah Pasian kamciam a tangtun nadinga Pasian in vaihawm ahih cianga Mosi pen a si dinga gun sunga luai tawh a tai suksuak dinga a mangthang dinga a kinus a kikoih pen Pasian in lampi hong inah Faro kumpipa i tanu in Pasian in paisak in ci mai ni. Ka theih dan hi na. Pasian in paisak in va musak ei. Tua pen a u nu Miriam in vilvil ai cia ka nau tun koi lai tung ta, kun tun koi lai tung ta, tun hi a taisuk ei, tun hi a tengah kivei ei mah tawh. A koihna vila a nun a u nu Miriam pen a nau a omna a mu dinga a nusiat ai ve. Tua cianga Miriam in kumpipa i tanu, Pharaoh i tanu kianga, tua naupang pen a Pharaoh tanu in a muh ciang it cih taka it hi mawk ahi ve. Guai, boss te khawng nakpi takin hong it le zong a lem di lel ve aw mate. I siate, i upate khawng ei hong it in buai kei le zong nak nop tuak mahmah le lai ve. Mataw. Mi hong it ding khawng pen Pasian hong piak ding, tua pen ngiatngiat ding, ute naute. I lungsim hih i leitang mate, hoihsak ngiat ding. A kituh peuhpeuh po ding, pakkhia ding, gahkhia ding dana a om thei dinga ei le ei zong kile di den ding e maw. Topa thungetna sungah kidia ding. Tua pen Pharaoh tanu in a muh cianga a nau a et ciang deih tuak inah, a deih tuak lamah theihte Miriam zong tua pumpeng lak panah ding to lian, Tonu aw, hih naupang a kem ding na kisam hiam, na deih hiam, ci-a dong lian. Tua ciangah Pharaoh tanu in, va sam in, hong kepsak in, hih nau na kepna thaman kong pia ding hi, ci mawk ahi. Halleluiah. Tua ciangah hih tate khawng pen limtakah bang hanga kep, Pasian hong piak hi. A taktaka nupa khempeuh in ta a nei hi dek suai lo ahih cianga maw, i tate khawng pen Pasian a i muh theih ding, i lawm i gual, i pawlpi mite, i siate pen Pasian no a i muh theih ding thupi lua. I lawm la siamte khawng, music siamte khawng mataw, Pasian piak ahih ding i muh theih ding, i zahtak theih ding a kilawm dan. Pharaoh tanu in hong kepsak in, thaman kong pia ding hi, ci mawk ahi. I tate ahi hang maw, a tate a kem lo a a zuak om hi. A vak zo lo zong om hi. Ahi hang ute naute, ei Zomite tua bang kiom lo hi. A kem ding a om kei le zong a nu khat, a ni khat, a pute khat in kem hi le lai ve. Mate, tuni inah hih naupang na kem in, thaman kong pia ding hi. Mucu siamahten zong thaman ngah ding mawk na hi ve vua. Halleluiah. Nu le paten zong na tate uh a nit cianga sawpa, a nat cianga dona, mate, sang kahsaka, thunget dan hilh a, hih lai-ah Pasian kammal gensaka na hihte uh thaman ngah ding ci hi ei. Halleluiah. Tua ciang leitungah a mawkna om lo. Tua cianga i tate i kep khawng, mucu siamah i sep khawng, Pasian tate tu na cin khawng uh, upate khawng in pawlpi khawng hoihtaka dona na hihte khawng, na kepna thaman uh pen Pasian in hong pia tekkek ding cih kammal pen Lai Siangtho sungah om ngiat hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin tuni inah mucu siamahte zong gim mah nuteh, khat veivei cimtak nuteh, ahi hang Pasian in hih naupang kepsak in, thaman hong pia ning cih kammal tawh tha na la un. A thak itna, hong sa masa ning maw. Kong pai kik ciang hong cimtak kha leu cin tua ciang gen ning.